Mae gwneud pethau'r cyd yn allweddol i ni fel Gristnogion, oherwydd yn y sylfaen mae o yn adlewyrchiad ar hyn mae Crist yn dymuno ar ein cyfar ni. Un o'r pethau braf am Gristnogaeth i fod Iesu'n yn dwyn ni nid yn unig ato ei hunan, ond i fod ar yr un pryd. Yn wir lle mae'r ffin dwn i ddim, ond i fod yn dwyn ni at yn gilydd. Dwi ar gyhoeddiad bod partneriaethau hefo eglwysi, hefo anwadau gwahanol, hefo Gristnogion o argyhoeddiadau gwahanol yn bwysig i'n tyfiant ni ac i'n lles ni fel eglwysi a Gristnogion. We see in the scriptures that Jesus doesn't just come as a lone ranger and does stuff by himself. He works in partnership with the disciples, entrusts to them things that are of God and leaves with them the Holy Spirit that continues to work in partnership with us. So I would say that partnership is deeply etched into our biblical and theological identity, and it's something that we are encouraged to work interdependent of each other, but still grounded in unity. Mae gennym ni o hyd fel yn yr oes a fi gyfle i helpu Gristnogion mewn rhan eraill o'r byd trwy cymorth Gristnogol, trwy'r genhadaeth, trwy ECOM ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond falle yn fwy na hynny, mae gennym ni le i ddysgu a gwrando a sylwi a gweld sut maen nhw'n gwneud pethau'n wahanol. Dwi'n cael y fraint o rannu be da ni yn yn eglwys leol i a be mae'r annibynwyr yn ei wneud, ond yn yr un ffordd dwi hefyd yn clywed beth sy'n digwydd mewn gwledydd eraill, sut maen nhw'n delio â gwahanol sefyllfaoedd a gwahanol amgylchiadau a cael rhannu a thrafod hynny, a thrwy hynny mae'r holl beth yn cryfhau yr hyn dwi'n ei gredu. Fi'n credu bod partneriaethau o fewn Gristnogaeth yn bwysig ar sawl lefel i ddweud y gwir. Rhywbeth syml fel rhannu adnoddau, does dim o'r holl adnoddau ar gyfer cenhadaeth gan unrhyw un rhan o'r eglwys, mae rhannu yr adnoddau, ond hefyd mae'n dysgu ni nad oes gan pawb ddim o'r un gafel ar y gwir, ar y gwirionedd. Mae yna agweddau gwahanol, pobl sydd yn dod â persbectif gwahanol. Ie, dwi'n meddwl fod o chydig yn heriol pan mae ni yn trio bod i gysylltiad efo eglwysiau draws y byd a gweld y manteision o hynny. A dwi'n credu yn wir am hynny ydy bod ni yn, enghraifft efo dathliadau Madagascar, enghraifft, da ni o'r newydd yn creu cysylltiadau. Eto hefo Madagascar yn mynd yn ôl o'r cenhadon cyntaf wrth gwrs. Ond rhannu adnoddau a cyd gerdded ydy pwyslais ECOM, dwi'n credu, a dyna lle da ni fel annibynwyr hefyd yn ymgeisio ato. A mae'r cydweithio'r partneriaethau yma. Neu da ni'n mynd yn eglwysi ynysig, da ni'n mynd yn eglwysi hunandybus, ac ar boen yn bywyd, da ni isio osgoi mynd yn eglwysi sydd yn credu mai ganddo ni yn unig mae'r gwirionedd. Gan ddew drwy'r arglwydd Iesu Grist, mae'r gwirionedd llwyr lle. A hunandybus ydy unrhyw eglwys sydd yn dweud, ganddo ni mae'r gwirionedd, does ganddo chi ddim gwirionedd. Fe weddiodd Crist bod ni yn un, dyna oedd ei ddyhead o. Dydy o ddim o hyd yn rheidrwydd bod ni am cael strwythura yr un fath, ond bod ni yn gwneud pethau mewn ffordd lle rydyn ni yn unfrydol a lle rydyn ni mewn partneriaeth. A mae hwnna'n deillio, dwi'n credu, o ddymuniad Crist. A pryd bynnag mae partneriaethau lleol yn digwydd efo Gristnogion a mae'n gweithio mewn nifer enfawr o feysydd, mae o yn rhagori pan mae Gristnogion yn gweddio, yn addoli ac yn gwasanaethu fo'i gilydd. Well, I think it's important to start with God, because God is the reason why we're here, God's grace, God's generosity. And within the Christian tradition, we often talk of the triune God. It's just a fancy way of saying that we experience God in three ways: Father, Son, and Holy Spirit. And they work in partnership. They are in unity, they're in unison, and yet they work together as partnership. And I guess part of what
we try to do as human beings, as a church, is to replicate what God does, even though God is God and we're not God. So that partnership they have is something that I think we are asked to do as church, as community. Wi ddim yn gwybod pam mae cerdd waldo brawdoliaeth yn caneuon ffydd. Wy'n falch bod i na, cofiwch, ond nid emyn mae honni nage. Mae'r rhwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dim byw, cymod a chyflawn we my fi, tydi e fe. Nawr mae cyfrinach rhywbeth fanna da waldo yn dos e. Mae'n bwysig, peth pwysig iawn i ni fel annibynwyr, sydd gyda llaw wedi camddehongli beth yw bod yn annibynnol. Nid bod yn unig ydy bod yn annibynnol, nid bod yn breifet ydy bod yn annibynnol, ond bod mewn perthynas. Mi rydw i'n credu yn gryf ym mhwysigrwydd yr Eglwys leol, dwi'n annibynnwr i'r carn, ond fe allwn ni fod yn cloi yn hunain i mewn cell o fod yn rhy annibynnol yn hagwedd fel eglwysi ac fel unigolion. Dwi'n credu fod i'n golled os ydw i'n credu mae dim ond ymwneud â'r Eglwys leol rwy'n ei wneud. Corff sydd yn agos iawn atom ni ydy y Genhadaeth Fyd-Eang, gyngor y Genhadaeth Fyd-Eang EQM y chwedl ninnau, sydd yn dwy ni deulu o 32 o eglwysi. Nifer heleth ohonyn nhw yn yr hen faes genhadol, yn y Môr Tawel, ac yn Asia, ac yn y Caribi. Dwi'n un o ymddiriedolwyr EQM yn eistedd ar y bwrdd ac yn gyfrifol am rheoli a llywodraethu bod yn rhan o lywodraeth EQM. A mae hynny'n yn gyfrifoldeb mawr, ond hefyd mae'n fraint ac yn llawenydd i ddweud y gwir i gwrdd â pobl sydd o gwmpas y bwrdd, rhyw 15 ohonon ni sydd yn dod ar draws y byd, fel rhyw regis ar draws y glob. Dwi wedi cael llawer iawn o brofiadau personol o fod ar rhan o waith EQM. Dwi wedi bod yn lwcus iawn dros y blynyddoedd, ac yn ifanc iawn dwi'n cofio cael mynd pan o'n i yn 18. Ar y rhaglen cyntaf, rhaglen i bobl ifanc i fynd draw i Canada i weithio mewn camp, a cofio mynd hefo bobl gwahanol iawn dros y byd, cael profiadau anhygoel, a dod yn ôl adra i Eglwys Noddfa yn Gaernarfon lle o'n i'n aelod, llawn brwdfrydedd, llawn excitement ac eisiau deud wrth pawb am y gymuned Gristnogol newydd yma. Ond dwi'n meddwl na un peth wnaeth newid y mywyd i oedd cael mynd a bod yn rhan o'r rhaglen Training and Mission, Tim. A o'n i'n 21 oed yn mynd o Gymru fach i India ac i Affrica. Criw ohonyn ni yn ddeuddag, yn gweithio, yn cenhadu, yn dysgu am genhadaeth, yn cydfyw, cydaddoli, yn mwynhau, yn chwerthin ac yn crio efo'n gilydd. Ac yn amser nath newid y mywyd i yn lan. Pam o'n i allan ar Training and Mission hefo EQM, lle roeddwn ni yn India, enghraifft, mewn gwasanaeth adeiladu eglwys newydd ac sefydlu eglwys newydd. A dyma na blant bach yn dod ata i a dweud faint o eglwysi ydych chi'n agor yng Nghymru bob wythnos. A oedd rhaid fi fod yn onas a dweud, wel, prin iawn ydyn ni yn agor eglwysi yng Nghymru yn hytrach ydyn ni cael nhw. Ac ymateb y plant adeg yna i mi oedd, wedyn, pam ydych chi'n rhannu yn newyddion da efo'ch pobl chi'ch hunan? Ac yn yr adag yna, yn y foment yna, o'n i'n teimlo galwad Duw i ddod yn ôl yng Nghymru a fynd i'r weinidogaeth. A dwi'n credu mi rydyn ni'n y gorffennol di anfon cenhadwyr, ond drwy EQM, Cyngor y Genhadaeth Fyd-Eang, mi rydyn ni bellach yn rhannu adnodda. Partly, I think a significance of CWM is to enable those conversations to happen, to have partners in mission, to have other forms of encounter that enable people in a local context to say, well, a number of things. Firstly, you're not alone. So however
concern people may feel about the church in Wales and its various manifestations, that you're not alone. There are people praying for you in other contexts. There are people who are willing to come and share their insights. We also provide opportunities for member churches here to go to consultations in other parts of the world. And again, that's very much about fostering partnership, fostering relationships, having insights, learning from each other, but even something as simple as praying for one another. Wel, be nelen ni dwedwch chi y berthynas hon? Lle rydyn ni'n cael wrth ymweld â'i gweithdau nhw ac â'i cynadleddau nhw ac â'i cymynfaoedd nhw, lle rydyn ni yn cael yn bwydo, i ni yn cael yn herio, ma'n gorwelion ni'n cael ei ymestyn, i ni yn gweld golygfeydd na di ni ddim yn cael ei gweld nhw o ddydd i ddydd, i nynnu'r un modd yn cael rannu a nhw, a hwythau yn gwerthfawrogi'n cyfraniad ni a nynnau cyfraniad nhw. Nawr, os soniwch chi nawr am unrhyw Gristnogaeth nad yw e'n neud dim byd â phartneriaethau hyn, neu tebyg nhw mewn enwadau eraill, wel, rhyw Gristnogaeth ddilau iawn yw honno, siw. So I think for the local people in the local chapels here in Wales, I would say actually what we try to do with CDWM is to help you to remember that you're part of a bigger family. And that family cares and loves you. And we hope that you care and love other members of that family as well. Yng Nghymru, i ni mewn perthynas drwy gyrff fel cytun. O, diw cytun ddim yn neud dim i ni, meddwl rhyw bobl. Ie, restrwch chi beth mae cytun ddim yn neud i ni. A mae hwnna'n gwestiwn arall. Erbyn hyn, wrth gwrs, da ni'n gweithio gyda asiantaethau sydd yn Gristnogol. Mae rhywun gwneud gwaith aruthrol efo clodion, efo bobl sydd yn gaeth i gyffuria, a bobl sy'n canolbwyntio ar ddigartrefedd a thlodi. A mae gweld Gristnogion yn gweithio yn y misydd yna rhyfeddol ac yn mhrofiad i gweithio hefo Fforduriaid ac Ysbrydloches. Mae'r dystiolaeth Gristnogol yn aruthrol. Ond erbyn hyn, da ni'n gweithio yn aml iawn hefyd efo bobl eraill o gredoau eraill. Yn agos iawn efo'r gymuned Fwslemaidd, unwaith eto mae yna themau cyffredin yno. A pam mae, enghraifft, terfysgwyr yn greu gweitha, pan mae bobl yn gwahanu, mae'r cariad a'r cyfeillgarwch yna, a'r gwasanaeth yna, yn ychwanegu rhywbeth rhyfeddol at yn profiad dynol ni. Wel, o fewn cymorth Gristnogol, oedd partneriaethau yn gwbl hanfodol. Gath cymorth Gristnogol o'r dachreadau i argyhoeddi mae gweithio ochr yn ochr a pobl lleol oedd yr unig ffordd i weithio. Nid mater o mynd i fewn i sefyllfa oedd yn gwbl ddiarth i bobl o Brydain a esgus bod gyda ni atebion, ond gweithio gyda partneriaeth lleol, oedd yn gwybod beth oedd y problemau, oedd yn gwybod sut oedd ffordd orau i fynd ynglyn â'r problemau hynny. Wel, dwi wastad yn dweud, beth bynnag i ni'n neud dros eraill, codi arian i gymorth Gristnogol yn gyrchu ar yr achosion, mae beth bynnag i ni'n rhoi o'n hunain neu o'n harian, i ni'n elwa, ni sydd yn elwa, ni'n cael mwy yn ôl wrth fod yn rhan o rhywbeth. Rhywbeth sydd yn bwysig, rhywbeth sydd yn arwen at dynoliaeth llawn dwf. Ac trwy hynny yn gogoneddu Duw. Cyn ddiweddar, dwi wedi gwneud tipyn a chymundeb eglwysu diwygiedig y byd. Erbyn hyn, mae'r cymundeb yn cynnwys rhyw 223 o wahanol eglwysu Protestanaidd, hynny mewn rhyw 110 o wledydd, ac yn cynrychioli rhyw 100,000 o Gristnogion Protestanaidd. Os dwi'n cofio'n iawn, dyma yr ail gorff Gristnogol mwyaf ar ôl yr Eglwys Gatholig a'r Eglwys Uniongred. Da ni'n cael cyfle i godi
yr anawsterau, falle, y ffiniau sy'n bodoli rhwng gwahanol eglwysi, eu trafod nhw, a dod i ddeall yn gilydd yn well. Perthynas y dylen ni sôn amdani di wrth gwrs fel annibynwr, ac fel annibynwyr yw'r berthynas honno sydd rhyngom ni ag eglwysi annibynol arall ledled y byd. Mae'n y gymdeithas annibynwyr y byd. Cymdeithas rhyngwladol wrth gwrs, a nunne aelodau ohoni hi ers tro byd. Flwyddyn nesaf nawr, fe fydd na ddathlu 400 mlynedd glaniad y tadau pererin ar lannau America. Ac fe fydd hynny'n cymryd lle nepell o Plymouth yn Massachusetts wrth gwrs. A chyfle, bryd hynny, i annibynwyr o Gymru ymuno ag annibynwyr o gwledydd eraill y byd i nodi'r achlysur arbennig hwnnw o fenter yn tadau ni mewn ffydd. Wel, wrth deithio a gweithio gyda cymorth Gristnogol mewn gwahanol fannau, mae'n ffydd i yn sicr wedi cael ei gryfhau, ond hefyd wedi cael ei herio mwy nag unwaith. Ond wy'n credu mae un o'r pethau mwyaf ysbrydoledig yw gweld sut mae pobl o ffydd yn gallu mynd i'r afel a sefyllfaoedd sydd wrth edrych arnyn nhw o'r tu allan yn ddangos yn gwbl amhosibl i'w trawsnewid. Sefyllfaoedd o dlodi mawr, sefyllfaoedd o dyndra pherigl mawr, eto maen nhw'n dewis bod yn obeithiol. A mae hynny wedi bod yn help i fi ddeall enghraifft ystyr yr atgyfodiad. A gweld pan oedd disgyblion Iesu yn edrych ar, wel, y diwedd, nad oedd na ddim byd pellach at ddigwydd ar ôl y croeshoeliad. Y ffaith oedd yn llethu popeth oedd bod Iesu wedi marw. Ac eto, roedd na rhywbeth tu hwnt i hynny. A gweld yr hyn sydd tu hwnt i'r presennol, tu hwnt i'r pethau fel maen nhw, a gweld pethau fel allan o fod, a bod Duw yn rhan o'r ymdrech yna. Un o'r problemau mawr ni ydy'n bod ni mewn rhigolau, a da ni'n cael ein anodd iawn i wynebu newidiadau, ac i ddiwygio ac i wneud pethau mewn ffyrdd gwahanol. Ond mae gwrando ar Gristnogion o wledydd eraill a sylwi ar be maen nhw'n wneud. Allwch chi mai roi o'n union fel y gymau o'n India yn ein heglwysi ni, ond mae 'na awgrymiadau yna i chi a ffyrdd i chi ddatblygu eich ffordd o wneud pethau. Mae eisiau ni wrando ar Gristnogion o fan eraill. Os gai roi un enghraifft, i mi fel annibynwr, mae'r cysyniad o gael merched fel gweinidogion, diaconiaid, ysgrifenyddion eglwys, yn rhywbeth dwi wedi cael yn magu ynddo fe. Dydw i ddim yn meddwl dim am y peth fel y dylai fod, ond nid felly mai ar draws y byd. Ac mae'n hawdd iawn i rywun fel fi ddweud, o dyma'r ffordd y ddylech chi fod yn mynd. A gwneud hynny heb ddeall y cyd-destun, heb ddeall y traddodiad y mae'r eglwysi eraill yn byw ynddo fe, a'r aelodau yn gorfod ei wynebu wrth frwydro i gael y math yna o beth. Yn aml iawn mae'r byd cyhoeddus yn meddwl dylan nhw ddim ymwneud â ni fel cymunedau ffydd ac fel Gristnogion, oherwydd falle bod nhw'n tybio bod rhai o'n gwerthoedd ni ddim yn gydnaws o fod y heiadau nhw enghraifft efo cydraddoldeb. Ond yn buan iawn maen nhw'n gorfod canfod bod gynnon ni weithiau ddelweddau a chredoau ynglyn â ffordd mae bobl yn byw mewn teulu enghraifft. Dydy hynna ddim yn rhwystro ni rhag gweithio hefo bobl sydd yn dymuno gwneud da a gwneud daioni. Ac yn aml iawn mae hwnna yn gyfrwng cynhadu gwbl eithriadol. Does ddim rhaid i chi fod yn proselyteiddio yn y prosesau hynny, ond mae bobl yn gwybod yn iawn bod gennych chi werthoedd,
bod gennych chi atebolrwydd i rhywbeth am genach nag egwyddorion i arglwydd ych chi'n ei addoli. Ac yn aml iawn mae'r byd cyhoeddus yn dirnad hynny ac yn ei weld o. Dim o hyd yn ei ddeall o, ond yn aml iawn yn ei werthfawrogi fo. Be ydy'n hymatab ni fel Gristnogion i'r hyn rydyn ni'n ei weld o'n cwmpas ni? Be fysa Iesu eisiau ni wneud yn y sefyllfa yna? Ac be ydy rôl Gristnogion heddiw ar draws y byd i ymatab i bethau fel tlodi, ond yn fwy na hynny i newid hinsawdd hefyd. Oherwydd pan da ni'n meddwl am deulu ECWM, mae newid hinsawdd yn effeithio ar fwy o aelodau ECWM na'n byd arall, yn ogystal â thlodi hefyd. Ac mae bod yn rhan o Tim wedi agor yn llygad i ac wedi'n helpu i fynd i'r weinidogaeth hefyd, wedi atab yng ngalwad i mewn ffordd mod i yn mynd i fod ysgwydd a'n ysgwydd hefo yn ffrindiau ar draws y byd a bod ni i gyd gerdded fel Gristnogion a disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Y Duw sydd wedi addo creu daear newydd a nefoedd newydd. A mae gweld pobl mewn amgylchiadau gwahanol iawn i'n amgylchiadau ni yn credu hynny a phob peth sydd yn ddyn nhw. A hynny'n ei gwneud nhw'n bobl llawen, yn bobl sydd yn barod i herio i sefyllfa a'i gwrthdroiau. Dyn nhw ddim wastad yn llwyddo, ond maen nhw'n dal ati. Dwi'n meddwl yn wir yn Gymru erbyn heddiw, da ni wedi colli golwg braidd ar y llun mwy sydd yna. Dwi'n meddwl bod ni'n edrych i fewn gormod erbyn hyn. Da ni yn rhan o'r Eglwys Fyd-Eang. Mae gennym ni frodydd a chwiorydd dramor mewn gwledydd pell i ffwrdd sy'n addoli yr un Duw yn union. A drwy'r partneriaethau yma, mae gennym ni gyfla i fod yn rhan o hynny, i bontio efo eglwysi dros y môr, i dderbyn pobl, i rannu pobl, ac yn wir dwi'n meddwl bod o fyny ni edrych ar y cyfleoedd sydd yna. Da ni'n colli cyfla wrth beidio anfon yn pobl ifanc i'r rhaglenni yma. Felly dwi'n meddwl dylen ni gymryd y cyfla yna, cymryd y cyfla i barhau i gefnogi, i barhau i ddangos diddordeb, ond yn fwy na dim i beidio colli'r cyfla, y cyfla gwych yna da ni'n gael fel eglwysi yma yng Nghymru.